Dyma Mari Elen ac Elan Evans, neu efo'i gilydd DJs Elan a Mari. Mae'r merched wedi bod yn DJ yn bob man, o glwb Ifor bach I rai o wyliau mwyaf Cymru, gan gynnwys maes B ac Wyl y Dyn Gwyrdd. Ond heddiw maen nhw wedi gwneud y camgymeriad o arwyddo cytundeb I ffilmio efo y lle am dridia, heb unrhyw syniad am beth sydd I ddod. Fel dall yn arwain y bloody dal. Swn I methu bod y ddall, ste, achos mae hyn yn ffricio fi allan. Oh my god! Pa mae'r sain yn gweud New York? Lle I John O'Groats. Be? Lle dyn ni? Lle ni dod I gael nilla? Land End. Dim passport da fi. Yw bag. O na! Na! Nes i'n beth wneud Duke of Edinburgh. Fan a lawr. Pwy yw nhw'n dau? Nhw'n dau ydi Lex Gabor a'r Welsh Whisperer. Mae Lex yn YouTube sensation ac yn wyneb cyfarwydd I wylwyr y lle. Mae'r Welsh Whisperer hefyd yn enwog yn ei ffordd ei hun drwy gan ei gwlad gwerin a ffop ar hyd a lled Cymru. Sim toilets ma. Dim Wi-Fi. Sim Radio Cymru ma. Radio Cymru? Come on. Does dim Wi-Fi, does dim central heating. I was really scared. Oh, Jesus Christ. Hang on. Shh. Bagpipes, surely. Oh my God. Yr Alban? Un yr Alban. Oh, Jesus Christ. Oh my God, New York! Siopa! John O'Groats. Pwy? Lex Gaboni in Scotland. Pwy sy'n canu bagpipes yn 9 gloch yn y bore, ddo? Like, for real. Edrych a boi. Bango. Dwi'n bag yw'n arall, neu? Fan a lawr. A beth. Hey. Right, fi ddim yn campo to. Lex Gabor, ti hwnna? A fi hwnna. Oh my God! Rydych chi'n sefyll yn y pwynt mwyaf gogleddol ym Mhrydain. Eich camp chi, heddiw, bydd cyrraedd y pwynt deheuol pellaf ym Mhrydain, Land's End. Bydd y lle yn amseru eich taith, ond cewch wybod pan fydd y cloc yn tician. Right, so beth yw'r tasg fi'n esbonio arall, ond ddim yn deall? Mae rhaid chi cyrraedd y pwynt deheuol pellaf ym Mhrydain, Land's End, sydd 874 milltir ffordd na. Dyna'n bell. Felly yn amlwg bydd rhaid I Elan a Mari wneud yr union un daith, ond yn cychwyn yn Land's End ac yn gorffan yn John O'Groats. Ond beth am y reola? Ni chaniateir chi deithio ar unrhyw draffyrdd ar eich taith. Ti'n gwybod beth yw'r traffyrdd? Na. Fel prif rawl, motorway dwi'n meddwl. Right. Ni chaniateir chi defnyddio technoleg GPS. Bydd angen I chi gadw at restr siopa arbennig bob un peth nad ydych yn llwyddo i'w gael. Bydd y lle yn ychwanegu 1 awr i'ch amser terfynol fel cos. Be? Right, esbonio na. So, mae rhaid ni prynu pethau, maen nhw'n dweud, ac I pob peth yn ni'n methu, pob peth ni ddim yn cael, maen nhw'n mynd I ychwanegu Cymryd awr. Wel, adio fe I wneud... Os ni'n cael y peth, ni'n rhoi awr. Os ni ddim yn cael y pethau, maen nhw'n mynd I ychwanegu awr lex. Got it, A dyma fo y rhestr siopa. Hynlyn gyda'ch meriad chwedlonol, cwrdd â Chymr a Cymraeg oddi cartraf, dwy wlad mewn un llun, darganfod safle sipsi, blasu bwyd lleol traddodiadol, ysgwyd llaw tafarnwr anifeilaidd, anfon cefn post drwy flwch aer, ymweld â lle ag enw perthnasol, gweld corff ar y ffordd. Ond, beth sydd yn y bag? Oh my God, na! Fi methu darllen map! Nero gyda para. Hei, merchandise. Budget o lle. Hei, falle gwerthu hwn ar ôl y sioe. Goriada rhywbeth. Gorillas. Dwi ddim yn edrych fel allwedd car. Na, dwi'n meddwl dyna beth dio. Dwi'n meddwl gawn ni fatha rhywbeth ydyn ni'n gallu cysgu nhw.
Right, os nhw'n meddwl mi'n casgu ti fas, they can fuck off. Mae'r sleeping bag ma. Un sleeping bag. Mae yna geir draw fyna. Be yw'r peth wicked na? As if. Dwi'n gallu gweld bad boom. Beth yw hwn? Fan Camper troi van. lan, graffiti style. Oh, bad ass. Literally nawr, mae hyn yn fabulous. Ydw i fy gyrru hwn? Oh my god, so cute. Oh, ni fel husband and wife. Dwi wedi gyrru fan o'r blaen. Mae yna rhywbeth fyna. Fan y lawr. Right. Oh, just reef. O! Dwi hwnna. Dwi'n gwybod. Rhywbeth loudspeaker. Helo? Haia. Ti'n iawn? Hiya. Pwy sy'n na? Mari, pwy sy'n na? Y Welsh Whisperer. Oh, Lex Gabo, darling. Wow, ti'n enwog. Great. Sorry, mae gen Lex fan masif yn y car. Elan a Mari sy'n ma. Oh, haia. Hi, Shwmae? Ella. O, dwi'n abo chi, ie. Gwrdd pan ni'n drunk un noson a gathon ni lun gyda'n gilydd. Oh my god, ie, fi'n cofio ti. Lle chi nawr? Land's End. Land's End. Land's End, dyna lle ni eisiau mynd. Ni'n angen mynd i Land's End. Ydyn ni angen mynd i John O'Groats. Ni'n mynd John O'Groats. OMG. Mae'n fabulous siarad y ti, ond mae hyn yn cystadleuaeth a ni'n angen fucking ennill. Oh, it's on. Okay, pob lwc ti'n mynd i colli, love you bitch. Love you, bitches. Mae di mynd! O, mae di hang o lan yno ni. Right, bant i ni. Fabulous. Land's End, good. Oh gosh. So fi'n troi hwn lan? Dwi'n mwyn. Dwi'n mwyn. Dwi'n meddwl, shit. Dal i ddod ar fan a lawr. Right, fi'n eisiau mynd, like, lawr fyna. Os ti ma'n colli, cario ymlaen. Mwyn yn beryg. Fi'n casau maps.